Oke guys, kembali lagi di channel gua. Sebelum menonton video ini, sebaiknya Anda klik tombol subscribe, like, comment, and share. Selamat menyaksikan, enjoy. Oke guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke guys, di sini gua akan unboxing Optimax, obat vitamin burung agar gacor. Kita lihat. Rata kayak gini guys, dalamnya guys. Tuh guys, bentuk dari Optimax. Tuh guys, Optimax. Oh guys, kita buka dalamnya guys. Di sini masih ada segelnya nih. Tuh guys. Kita buka guys. Kita lihat dalamnya. Oke. Saatnya kita buka. Nah, dalamnya guys. Kita lihat guys, itu guys. Kita buka. Nah, ini kayak gini dalamnya guys. Oh guys, jika Anda berminat dengan Optimax, maka kalian bisa beli di toko terdekat. Oke guys, sekian unboxing dari gua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.